Ungefähr so, oder? Was is des da? Des untere. Mach ich genauso. Moment. Des war nix. Vorher. Un des da werd ich e bissel dunkler mache. Moment, mache mer so. Oder so. Geht des? Oder in der gleichen Farb, aber dunkel. Scheiße. Des war's. So ungefähr. Ja gut, jetzt hammer. Wo is da, oder? E Waschbecken. Des war da gar net so verkehrt. Neues Löbes Waschbecken. Alter, was is denn des? Industriewaschbecken. Genau mei Ding, schön. Her damit. Okay, pass auf, jetzt brauch ich noch Deko, oder? Etwas Deko. Ich hab nämlich schon was gesehen. Und zwar, Moment. Des is da irgendwo versteckt drin. Ja, wo is des? Pflanzen. Ja gut. Bei Verschiedenes is des. Da werd ich findiger. Ja gut, tut mir leid. Dauert e bissel. Aber des gehört dazu zum Basteln. Thomas. New Vintage. E paar Messerchen. Die hängen mer nämlich da hin. Was is denn des? Oh Gott. Ein Riesenschrank, der is weg. Reinlichkeitsgerät. Was is des? Seifenspender. Jetzt hab ich noch. Ich brauch noch Vorhänge. Ich hab die da gehabt. Geht des da hin? Und? Moment. Da hin. Allerdings net in der Farb. Ja, Moment. War ich weg. Wie wär's denn mit Weißer? Oder? Oh, des geht schön. So e kleines Muster. Vielleicht mit Blümchen. Des passt, oder? Geht des in de Küche nei? Nimm mal des da. Des passt. Okay, kopieren. Und da mal. Okay, der Zong, jetzt brauchen mer noch unser Katzenklo. Des hab ich da erinnert. Des kommt wieder da hin. Und dann nimmt er die Song. Des da. Okay, dann hab ich noch mei Ding. Häng ich des widder do ni, ha? Do her. Über Scheißhaus. Der Kaffeeautomat kommt do her. Der Mülleimer. Brauch ich den noch? Ich stell ihn mal do ins Esszimmer. Do ins Eck. Meine Ehrentrophäe. Mal zugeben, die stört a bissel, gell? Die kann ich do hinstellen, schön. Ich stell's do her. Zeig das. Wobei, scheiße, oder? Ich loss erst einmal weggern. Vielleicht find ich noch en Platz dafür. Auf em Kamin geht des? Geht net. Ja gut. Was is die wert? 4 Simoleons. Eh nix wert. Okay, pass auf. Jetzt tät ich sagen, jetzt brauch ich noch a Fenster. Und zwar da herum. Weil die Wänd so lar is. So, Fenster her. Dann haben wir das Gleiche. Was hab ich jetzt? Jetzt hab ich grad die Dinger schon. Braucht doch die Fenster. Und zwar kommt das da her. Und dann brauch ich noch die Dinger. Die kommen außen noch net. Und natürlich meine Vorhäng. Moment. Bissel dran. Weg. Aber ich hätt den noch da gern Deko. Also da hinten irgendwo. Haben wir da irgendwas? Ich hab einmal irgendwo was gesehen. Aber wo? Das, da sagt das. Topfablagen. Schauen das aus? Halt, Moment. Es geht, oder? Passt schon. Und, Moment, ich brauch noch. Hab ich denn irgendwas, was hängt? Was is denn das? Oh Gott. Ein Riesenstauern. Brauch ich net. Haben wir denn net irgend so ein Hängeding? Das da. Das hängen wir da her, ha? Wobei, das da her, das da hin. Geht, oder? Oder lieber da hin? Ach, da geht net. Ich loss da hängen. Etwas grün. Und zu guter Letzt tät ich sagen, a neie Lampen. Besser gesagt zwei. Die weg und die weg. Tischlampen, ich brauch Deckenlampen. Das Licht von Brahman. Wow, schau her. Schaut das aus? Wenn's geht, symmetrisch, oder? Schon überall einig. Geht das, ha? Wobei in der Küch. Nein, lass das. Es schaut schon gut aus. Ja gut, ich tät sagen, wir sind fertig. Das is unser neie Küch. So schaut aus. Aus der Entfernung. Mal rundum dran. Von de Wänn her passt's, gell? Das Klo is a bissel größer geworden, weil mer doch da en Block ausgebaut haben. Und das Wohnzimmer genauso. Das werden mer uns als nächstes vorknöpfen. Denn wir brauchen nochmal en Fernseher. Wir haben grad so en scheiß Kamin, aber kein Fernseher. Ja gut, ich tät sagen, wir schalten um in den Live-Modus. Wir sind fertig. Schauen wir mal. Oh, schön, das macht sie gut. Mit dem Feuer. Ja, pass mal auf, wie schaut's denn aus, Karl? Der tut trainieren. Und der schreit, wie hat denn das Kind geheißen? Ach, das war die Uschi. Das uneheliche Kind von der Carla, gell? Oh, die Jenny. Die geht zugrunde. Was tut denn die? Baby. Geh mal in die neie Küch. Tagu. Ja, was schreist du? Yomi. Ein offizielles Schachturnier gewinnen. Ja, Wünsche. Aber kann man machen. Hunger. Pfannkuchen zubereiten. Ja, mach das. Sag einmal, Mikey, hat doch keine Klamotten, ha? Er rennt in Unterhosen spazieren. 53 Fahrzeuge wurden gelöscht. Ja, passt schon. Das war der Patch. Oh. Schreiendes Baby, er ist genervt. Dieses Scheißding, gell? Die Schüsse weckert. Wer ist das da? Ach so, der Jamar. Der Al Jamar, unser Butler. Der Vollpfosten. Tut denn der? Ja, schaut rein, ich seh das. Da haben wir Schaufenster. Oh, schau dir den Hof an.